Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فقد بهته. رواه مسلم رحمه الله. E hádis uwá Muslim Córifor rewayat, hádis ibár rawi de Abu Huraira radiyallahu anhu, tañí Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottu rewayat gorédde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "أتدرون ما الغيبة؟" Tuáñra gibot haré hoó zano né? قالوا: الله ورسوله أعلم. Héttar mazé sahaba ókkole hoiyé de radiyallahu anhum, gibot haré hoó yián añára no zani, Allah adde Allar Rosule zane de. Sahaba radiyallahu anhum tarár ekkán adot accíl de, honó ekkán jinis Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hítarattú fusár goillé, tará zodi jinis yián no zane de óite gile, héttar mazé hítara híyan Allah adde Allar Rosule zane héng hoitó. Añára no zani, Allah adde Allar Rosule zane de héng hoitó. Yíayo tarár adot motabek hítara hotá yián hoiyé, gibot haré hoó añára no zani, Allah adde Allar Rosule zane de. قال, héttar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame taráre hoiyé de, "ذكرك أخاك بما يكره." Gibot hoó de tuáñr uggúa báiyor gaibana endilla ekkán hotá hoón, yáto endilla ekkán jinis boyan gorón, ziyán niki híbaye nafosón goré. قيل, héttar mazé hoó giyé de. Hone giyé fusár goijjé de eriya, hone fusár goijjé yián eçé hádise nái, zikir nái, etolla buli hoódde, قيل, hoó giyé de, "أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟" Ya Rosulallah, ze hotágan hoóir, añár báiyor ze hotágan boyan gorír, ze sifóttan boyan gorír, híyan zodi hákikotor mazé híbar bútore asé de óile kiyá, uggúa báiyoré fólana sur eng hoiyí, yáto íba sur goijjé eng hoiyí, yá íba sur eng hoiyí, yáto íba hala eng hoiyí, íba konjus eng hoiyí, híba dase bohíl eng hoiyí, híba baiththá eng hoiyí. Hé jinis híin híbar bútore asé de óile kiyá, hákikotor mazé héttor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. Ze hotágan hoór yián zodi híbar bútore asé de óite gile, tuñí ze báiyor hotá hoór, híbar bútore yián asé, sur goijjé, tuñí sur goijjé eng hoiyé, háki íba sur goijjé de ói. Híba konjus, híba konjus eng hoiyé, híba konjus de ói. Híba bohíl hoiyé, híba hákikotor mazé bohíl de ói. Híba baiththá eng hoiyé, híba hákikotor mazé baiththá de ói. Zodi héndilla ói de óite gile, híyan óilde gibot, فقد اغتبته, híyan óilde gibot. Tuñí híbar gibot goijjó. وإن لم يكن فقد بهته. Zodi híbar bútore yián nái, manúic uggúare tuñí sur eng hoiyó, manúic íba sur no hákikotor mazé. Manúic uggúare tuñí bohíl hoiyó, hákikotor mazé manúic íba bohíl no. Manúic uggúare konjus eng hoiyó, manúic íba konjus no. Manúic uggúare munafek eng hoiyó, manúic íba munafek no. Zodi héndilla hoiyé de óite gile, فقد بهته, tuñí híbare buhután lagaiyó. Buhután hoóde ar uggúa báittú nái de, híbaye no goré de héndilla ekkán jinis asé eng hoón, yáto goijjé eng hoón. Te buhután hoóde yián kobira guná, gibotottí aró beci boro. Híyanor guná gibotottí aró boro. Te gibot, buhután, diniyan kobira gunár bútottu. Kintu buhután hoóde yián, ar uggúa báiye noó goré de endilla ekkán hamoré goijjé en hoiyére tuhúmat lagon, nái de endilla ekkán ham, bura sifótoré asé en hoón, yián gibotottí aró beci boro. Allah subhanahu wa taala ye añára beggúnore gibotottú basibálla bóliyore, héndilla buhtánottú basibálla toufik dan gorouk. Hádis ibáttu muhaddisine keram ókkole beca beci ahkam ókkol bair goijjé, héndilla faida ókkol bair goijjé. Héçe bútottu ek lombor mazé ekkán faida óilde, gibot haré hoó. Hádis ibár mazé gibot haré hoó, ei jiníccán boyan goijjé. Ar buhtán adde gibotor dorimanor mazé ki forók de, yiáno Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Te gibot hoóde ar uggúa báiyor gaibana endilla ekkán hotá hoón, endilla ekkán híbar sifót zikir gorón, ziyán híbar bútore asé, híbaye fúinne de óito gile híyan híbattú nafosón lage. Buhtán hoóde ar uggúa báiyor endilla ekkán hotá hoón, yáto endilla ekkán jiníc ze híbar zikir gorón, ziyán híbar bútore nái. Yián óilde buhtán. Te honíkiye zodi yíanoré gaibana hoiyé de óito gile, híyan gibot óibo, híyan buhtán óibo. Saiyó, gibot hoóde yián, gibot hoóde yián híbar bútore asé de héndilla jiníc boyan gorón, gaibana. Zodi nái de héndilla ekkán jiníc zodi gaibana honíkiye boyan goijjé de óito gile, héttomma jiníc yián buhtán óiye, híyan gibot óiye. Gaibana boyan goijjé de tolla bóli yián gibot óiye, híbar aiddone boyan goijjé de tolla, ar híbar bútore jiníc yián nái de óito gile híyan buhtán óiye. Dusára lomboror faida óilde hádis ibáttu, النهي عن الغيبة والبهتان. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gibotor maáni boyan goríyore moksód óilde añáráre gibotottú mana gorón. Gibot hoóde yián endilla ekkán hóraf jiníc de, endilla ekkán guná de, kobira guná de, ziyánottú manúic bicí hom basi fare. Basi fare de endilla manúic bicí hom. Hétolla bóli Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram rodiyallahu anhum ajmain hítarare ehtemamor sáte jiníc yián hítarare zanai diyé. Gibot haré hoóde yián, táki hítara basi fare fán. Te héen óile hádis ibár moksód óilde añáráre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gibotottú, héndilla buhtánottú mana gorón moksód. Tesára lomboror mazé ekkán faida óilde, hádis ibáttu buzá zadde kafer ókkolor gibot goródde óito gile hín gibot noóibo. Gibot óibo de honó musolmanor gibot goillé híanoré gibot hoó zaibo de. Kiyólla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, "ذكرك أخاك", tuáñr bái en hoiyé. Kafer hoóde íba añár bái né, kafer hoóde íba añár bái no. Héen óile gibot óibo de musolman, gibot óiye musolmanor aiddone musolman báiyor hotá hoilé ettomma gibot óibo de. Kafer ókkolor aib boyan goillé yián gibot noóibo. Te endilla baás hálotor mazé musolmanor gibot, aib boyan goillé yó baás ottomma gibot no. Baás ottomma endilla boyan gorá fore. Mesalor tororé uggúa maincé uggúa maincóre zulúm goijjé. Híbaye zaiyóre ar mikká insáf diyé goi. Insáf dibar cómot mazé hoódde fólana manúiccúaye añáre endilla endilla zulúm goijjé, fólana manúiccúaye eén goijjé, sur goijjé. Híbar héndilla hodún aib boyan goijjé yá. Te kintu hé halotor mazé íba gibot noóibo. Kiyólla yáni boyan, jiníc yián hámaha ar mikká insáf dibar cómot mazé jiníc ín hoó foribó. Híbar sifót yián boyan gorá foribó. Te héndilla honíkiye honíkiyottú ekkán mocora sar. Hás gorí biya cádir sombonde honíkiye honíkiyottú ekkán mocora sar dóiti gile, añí folana maincór zíuain aníbolla sair. Te keén óibo, manúiccúa keén? Zehéndilla mocora sar dóiti gile, mocora dibar cómot mazé manúic íbar bútore zodi honókkan endilla sifot asé de, ziyánor zoriya manúic íbare basá za. Hé surotor mazé sifot yían boyan gorí faribó. Tuñí folana manúiccúar zíua loizaibólla hoódde, thík asé, añáttu zettó mocora saiyé, añáttu hoó forer, e manúiccúa endilla endilla yá. Héndilla hé halotor mazé híbar kessú aifor hotá ín boyan gorá zait fare. Yáto honóggua maincóre areggúa maincóttu úñciyari gorá forer. Saiyó tuñí manúic ibár fúañre solor, ibár fúañre zor, ibá endilla endilla manúic yá. Saiyó tuñí ibá loi lenden goríba saiyó, manúic ibá endilla yá. Héndilla honíkiyóre úñciyari gorí dibólla bóliyoré, táke híba córottu basibólla bóliyoré aib boyan gorá zait fare. Kintu híyar elawa ende mujlisor mazé boiccé de eçé, e folana manúiccúa komjus, folana manúiccúa bañçi, folana manúiccúa endilla endilla gorér, héndilla de asé hotábattiri hoón, iín gibotor bútore, wal iyázu billah, te gibot hoóde yían kobira guná, te honíkiye gibot goríyoré duniyaittú zargói de óite gile, kiyamotor din hácoror moidanor mazé, hísab kitabor októr mazé, zar zar gibot goijjé, hítararé nizor sóabottu de asé, sóab ókkol di féla foribó. Allah subhanahu wa taala ye añára beggúnore e gibotottú hefazot formouk, añárar zubanoré hefazot goríbolla toufik dan gorouk. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.